Khai le Khristu sungah zahtakhuai thuzui nu le pa, u le naute, tukal Nipi ni pen Huahun sungah Nipi laizang i tung ta hi. Tua ahih manin tuni i zak ding lungdamna Lai Siangtho ahih leh Luka a lian 13, a neu 1 panin ah 9na ciang i simkhawm ding hi. Tua laitakin ama kiangah mi pawlkhat hong pai uh a, Pilat mangpa in Galilee mi pawlkhatte sisan amaute biakpiakna sa tawh a helgawpsakna thu Jesu kiangah a ko uh hi. Jesu in amaute kiangah, tua Galilee mite in hih banga a thuak manun a Galilee mipih dangte khempeuh sangin a mawhzaw dingin ngaihsun na hi uh hiam? Ken kong genin ah mawhzaw tuan lo uh hi. Ahi zongin note na kisik kik kei uh leh note zong na vekun na kisia ding uh hi. Tua tham loin Siloam a tausang in a denlup mi 18te Jerusalem khuapi a tengte khempeuh sangin a mawhzaw hi dingin na ngaihsun uh hiam? Tua bang hi lo hi, ci-in note kiangah kong gen hi. Note khempeuh zong na mawhna uh na kisik kik kei uh leh tua bangmahin na kisia khin ding uh hi, a ci hi. Tua khit ciangin Jesu in amaute kiangah hih thugentehna gen a, mi khat in lenggui huan sunga kisuan theikung khat a nei hi. Amah in a gah zong dingin a pai hangin bangmah mu lo hi. Tua ahih manin amah in huan nasempa kiangah, en in, kum 3 sung tua theikung gah a zong dingin kong paipai hangin a gah khat beek mu lo ka hih manin tua theikung na phuk in. Bang hangin lei hoih mawk beisak ding ahi hiam? a ci hi. Huan nasempa in, Topa aw, tukum hih ci koih phot in, keimah in a phung kimkot to vungin eklei ka sung ding hi. Kum kik ciangin gah hong gah ding hi. A gah kei leh tua ciangin phuk in, ci-in a dawng hi, a ci hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Ute naute, tuni Zehtan hun sungah nipi thumna lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 13, a neu 1 pan 9na i sim tak ciangin ah, mi pawlkhat in ah Topa Jesu kiangah bang na ci hiam cih leh, Pilat mangpa in Galilee mi pawlkhatte sisan amaute biakpiakna sa tawh helgawp in ah biakpiakna a bawlna thu a theih uh tak ciangin ah Jesu kiangah na na gen uh hi. Tua tak ciangin ah Jesu in bang na ci hiam cih leh, amaute kiangah tua Galilee mite in hih banga a thuak manun ah a Galilee mipih dangte khempeuh sangin a mawhzaw dingin ngaihsun na hi uh hiam, ci-in ah Topa Jesu in ah na na dong hi. Nidang lai-in ah mi khat poh sihsia a sih ciang ahi zongin, mi khat poh a kibawlsiat ciang ahi zongin, mi khat poh a kihingthah ciang ahi zongin, tua bang mite pen a mawhna hang un ah, a gamtat khialhna hang un ah, tua bangin ah a kihih hi, cihna lungsim tawh Topa Jesu kiangah Galilee mi pawlkhatte sisan pen amaute in ah biakpiakna sa tawh a helgawp uh hi, ci-in ah Topa Jesu a kiangah a gen tak ciangin ah, tua bangah a Galilee mipihte sangin ah a mawhzaw dingin ngaihsun na hi uh hiam, ci-in ah Topa Jesu in ah tuni khauhtakin na gen hi. Tua manin ute naute, eite zong i leitung nuntakna ah mi khatpeuh sihsia sihna ahi zongin, mi khatpeuh pen gawngtanna ahi zongin, mi khatpeuh pen mi khat in a gual tungtuan nop manin ah a hingthahnate hangin ah tua a sinu a sipa pen a mawhzaw, a khialzaw, a mi kamsia, a mi tuahsia in ah ngaihsun in ah thu khual zo lo in ah tua bangin ah ahi ding mah in ah i ngaihsun leh, tuni Topa Jesu in bang na ci hiam cih leh, tuate a mawhzaw hi lo hi. Tuni in ah note zong na mawhna uh panin ah na kisik kik kei uh leh note kiangah zong siatna hong tung ding hi. A lauhuai mahmah siatna na thuak ding uh hi, na kisia ding uh hi, ci-in ah Topa Jesu in ah na dawng hi. Tua mah bangin ah Siloam a tausang in ah a denlup mi 18-te, Jerusalem khuapi a tengte khempeuh sangin ah a mawh zaw dingin ngaihsun na hi uh hiam? Siloam tausang in ah mi 18-te pen a denlup tak ciangin ah tua mi 18-te a mawhna hang un ah tua Siloam tausang in ah a denglum hi dingin ah tua lai-a mite in ah na na ngaihsun hi. Na khat peuhpeuh i kamsiat tak ciangin ah i inn kang maw, ahih kei leh mawtaw accident tuak maw, ahih kei leh sautangin khakha maw, tua banga a tuahsia, a kamsia, accident ah a site pen, tuate pen koici ngaihsut na hi uh hiam? Kamsia ta kei, a tuahsia hi ei, cih bangin ah na na ngaihsut uh leh, tuni in ah Topa Jesu in ah tua bang na hi lo hi. Note kiangah kong gen in ah, note khempeuh zong na mawhna uh na kisik kik kei uh leh tua bangmah in na kisia khin ding uh hi. Ute naute, tuni in ah Topa Jesu in mawhna i cih pen mi khatpeuh accident a tuah tak ciangin ah amaute pen mawhsak in ah a kamsiat man uh hi, tua banga a gamtat man hi, cih bangin ah mi mawhnate i muh tak ciangin tuni Topa Jesu in ah tuate mah bangin ah note zong na mawhna pan uh na kisik kik kei uh leh, na kipuahphat nop kei uh leh, note zong na kisia ding uh hi, ci-in ah i kisiat ding lam tuni in ah a lauhuai lam Topa Jesu in ah hong gen hi. Tua teng a gen khit tak ciangin ah Topa Jesu in bang na gen hiam cih leh, thugentehna hoih mahmah khat tuni in ah hong gen leuleu hi. Mi khat in ah lenggui huan sungah a po theikung khat nei in ah, amah in a gah zong dingin a pai hangin bangmah gah ngei lo in ah, gah lo in ah a mu hi. Tua ahih manin amah in huan nasempa kiangah, "En in, kum 3 sung tawntung hih theikung gah zongin kong paipai hangin ah a gah khat beek ka mu ngei kei hi. Tua ahih manin ah hih theikung phuk in, bang hangin ah hih leitang nawngkaisak, hih lei hoih mawk beisak ding ahi hiam?" ci-in ah thugentehna khat na na gen hi. Ahi zongin ah tua lo neipa, lo cingpa, huan nasempa in ah, "Topa aw, tukum hih ci koih phot in, keimah in a phung kimkot tovungin eklei ka sung ding hi. Kum kik ciangin gah hong gah ding hi. A gah kei leh tua ciangin ah phuk in," ci-in ah na na dawng kik hi. Hih thugentehna in ah bang hong phawksak hiam cih leh, ute naute, leitungah eite pen Pasian in ah hih theikung tawh hong genteh tak ciangin ah, leitungah i piankhiatna a hangin ah gah hoih gah pha tampi a gah ding, mite adingin ah a hoih a pha a sem ding, mite adingin ah ci le khuavak banga a al ding, a tang dingte i hih manin, tuni Topa Jesu in ah hih theikung pen kum 3 sung tawntung a gah zongin kong pai hangin gah ngei lo ahih manin ah, hih lei, hih huan, hih lenggah huan pen nawngkaisak lel ahih manin phuk in, ci-in ah lo cingpa nasempa kiangah a gen tak ciangin ah, lo cingpa nasempa in ah, "Topa aw, tukum hih ci koih phot in, a kimkot bukin ah eklei ka sung ding a, tua ciangin ah hong gah kei teitei leh phuk in," ci-in ah lo cingpa nasempa in ah tua bangin na na dawng hi. Ute naute, tuni in ah Pasian nasemte in ah eite pen eklei ahi Topa Jesu kammal hong muam in ah, Topa Jesu si le sa tawh eite i kha nuntakna hong vak tak ciangin, gah hoih gah pha, gah tampi a gah dingin ah hong lamen tawntung ahih manin, tuni in ah gah hoih gah pha i gah kei a, na hoih na manpha i sep zawh kei leh, Topa Jesu in ah hih huan nawngkaisak lel hi, phuk un, ci-in ah hong phuk ding ahi hi. Tua ahih man ute naute, eite pen Topa Jesu in a genteh nopna, hih huavun sungin kisik kik a, Pasian maipha zongin, Pasian deihna bangin nungta a, mite adingin ah a hoih a pha semin, pawlpi adingin ah gah tampi a gah dingin ah eite tung panin ah hong lam ahih manin, seikung bangin a gah lo mi khat i hih khak leh, tuni in ah gah hoih gah pha a gah dingin hong lamen pa in ah hong phuk ding ahih manin, ute naute, i nuntakna sungah kisikkikna lungsim tawh Pasian maipha zong a, Pasian deihna bangin i nuntak leh, tuni in ah gah hoih gah pha gah in, i innkuan sungah gah limcite gah in, i pawlpi sungah gah limcite gah in, i khuasung i gam sungah gah hoih gah phate gah in ah, hih huan a etlawmsak, Pasian i bawlsa ama lenggah huan a etlawmsak le a picingsakte i hih nadingin ah tuni Topa Jesu in ah eite khat ciat khat ciat hong hopih ahih manin, ute naute, gah hoih gah pha i gah nadingin thungetna, Lai Siangtho simna, mawhsutna le siangtho pumpi sannate tawh eite in ah hih i nuntakna bulpi a phung to vut in ah ek lei buak in ah na hoih na manphate i gah nadingin ah tuni a thak in ah i kihanthawn nuam hi. Ka lungdam hi.